Mienh muoz-doic, ih hnoi daaih ndangv nongh nziaauc, yie ziouc deix bun mienh muoz-doic lomh nzoih caux jienv yie mbiaauc jienv mangc gaax yie mbuo nyei dikc ndangv nongh nyei dorngx yie hnangv haaix nor deix oc. Mbuo mienh nyei waac se ndangv nongh saengv, Janx waac se dikc ndangv nongh. Mv bung diuh jauv ninh njiec ndiev, huyện Đắk Glong nyei jauv. Mv bung diuh se mingh ndiev maengx hei, dikc ndangv nongh hei, jiex ndiev maengx jouh wuov. Mv bung diuh aengx nzuonx wuov jiex xã Quảng Sơn, yie mbuo yiem nyei dorngx. Mv norm dorngx naaiv se ndangv nongh nyei jouh. Wuov diuh jauv naaic se faaux qaqv hei, janx maaiz ga'naaiv nyei dorngx. Maaih diuh wuom yiem mv jiex naaiv njiec daaih. Jangx yie yangh mv diuh jauv naaiv njiec daaih, njiec taux naaiv jouh naaiv, yie yiem naaiv jouh naaiv. Mv bung diuh naaiv njiec ndiev maengx hoc witc naaiv. Mbuo zaaih jaa yiem mangc gaax ninh nyei hoc witc, mbuo mienh waac se aapv nyei njaangh. Mangc gaax maaih aapv fai maaih jai. Norm dorngx naaiv se hoc witc ndangv nongh oc. Yie gorngv hoc witc oc. Mbuo mienh waac se heuc aapv nyei njaangh. Wuov naaiv mv baac maaih aapv aqv, ninh mbuo nziaauc nyei dorngx. Maaih diuh jauv nor huing gormx norm njaangh. Mv norm naaiv maaih jienv don bun mienh zueiz, lungh muonz zueiz naaiv nziaauc. Maaih jauv-faqv naaiv, yangh naaiv njiec daaih. Jiex maengx bung se maaih domh jauv jiex jiex maengx. Mv diuh jouh naaiv se heuc Cầu Vượt, Cầu Vượt ndangv nongh. Mv bung naaiv se njiec ndiev Sài Gòn wuov bung. Mv bung naaiv se nzuonx jiex Hà Nội i bung oc. Ndangv nongh nyei dorngx, ndangv nongh nyei deic-bung se hnangv nor. A'jang yie yangh mv bung njiec daaih. Mienh muoz-doic caux jienv mingh saau mangc gaax naaiv dikc ndangv nongh nyei dorngx hnangv haaix oc. Jangx diuh jouh se dongh naaiv, maaih diuh domh jauv jiex naaiv ga'ndiev. Mv deix miev naaiv zuangx daaih ninh mbuo aengx gatv japv liuz dueiv buatc nzueic nyei. Mv duqv jauv naaiv ninh mbuo zuangx jienv deix zong. Đắk Nông hei se hnangv nor yiem naaiv. Gu'nyuoz yie ziux jienv norm dorngx naaiv se maaic lui-houx nyei dorngx. Norm biauv naaiv maaic lui-houx biauv. Deix dorngx se maaic orv, maaic lai lorqc.